Merhaba arkadaşlar. Popcorn yapımını göstereceğim bugün size. İpim Nakoilit Baby. Tığım 3,5 numara. 3 zincir çekerek başlıyoruz. İlk ilmeğe batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Tekrar batıyoruz. Sık iğne. 3 4 5 kere 6 7 toplamda aynı yere 8 tane sık iğne yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Üç zincir yapıp yukarı çıkıyoruz. İlk gelen ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere tekrar ikili trabzan, bir kez daha, toplamda 5 kez aynı yere batarak ikili trabzan örüyoruz. 5 tane yaptıktan sonra tığımızı çıkartıp ilk trabzanımızın tepesinden önden gelip arkadan ilmek alıp bağlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Diğer boş ilmeğimize aynı işlemi uyguluyoruz. 5 tane ikili trabzan. Yine tığımızı çıkartıyoruz. İlk trabzanımıza önden batıyoruz. İlmeğimizi geçiriyoruz. İp alıp bağlıyoruz. Arkadan 3 zincir. Yine aynı şekilde buraya 5 trabzan yapıyoruz. Toplamda 8 tane popcorn yaptıktan sonra 8.'den sonra 3 zincir çekiyorum. Başta yukarı çıkmak için çektiğimiz 3 zincirin arasına batıp kapatıyorum. Kaydırma yöntemiyle bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yine 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Ve 5 tane ikili trabzan örüyorum. Bu sırada her boşluğa 2 popcorn yapacağız. Yine 5 trabzan yapıp popcorn haline getiriyoruz. Burada 2 zincir çekiyorum aralarda. Sizin eliniz sıkıysa 3 zincir çekebilirsiniz. Beş. 2 zincir çekiyorum. Bir diğerine aynı şekilde devam ediyorum. Zincir. Böyle sırayı tamamlayacağız. 16 tane popcornumuz olması gerekiyor. Sonuncu popcornu da yaptıktan sonra birleştirebiliriz. Yine aynı yere sıranın başında 3 zincir çekmiştik yukarı için. Buraya batırıp birleştiriyoruz. Ve ipimizi kesebiliriz.